ti malalagip mo. Nasyak man bilang tikas mo damagen sikat inak at arapaapen. Nasyak dito'y awang pagdanagam kasan serita daytoy ladawang ket kada awag mo't telepono isut tengep daytoy barukong ko Nagrigaten long distance nga ayat itden na iiliw ken panas naginad ti oras nga aglabas kaput karayo adi maipapas alawen adan anus tabiyag ko idayal mo dayta telepono rantayan ta ti seggaken sugno tasiksikalat inay ayat ko. Uray adayu ka dito'y arpad kasla asideg ka latakan niya daday tatimek mo numangigat umanayen dungo aliw-liwak. Daydi intugot ko sa pata inikuta awan tinulit na ti puso no gayam maulila at adamet iliw na kenseg ka Nagrigaten long distance nga ayat itden na ti iliw ken panas naginag ti oras nga aglabas kaput karayo adi maipapas alawen agan anus tabiyag ko idayal mo dayta telepono rantayan da ti seggaken sugno tasiksikalat inay ayat ko. Nagrigaten long distance nga ayat itden na ti iliw ken panas naginag ti oras nga aglabas kaput karayo adi maipapas alawen agan anus tabiyag ko idayal mo dayta telepono rantayan ta ti seggaken sugno